Igenekerezo rya 2023 na 2024 Ruhenshi uyu mwaka yabaye iminsi ntibagirwa mu Burusiya no kw'isi yose, na cyane ku butegetsi bwa Perezida Vladimir Putin, ubwo umuyobozi w'umutwe wa Wagner yahagurutse ingabo akazereka igihugu cy'Uburusiya, agafata umuji wa Rostov on Don, nyuma agafata inzira imujana i Moscow, agahagarara ku birometero 280 gusa kugira ngo ashikeyo. Benshi bari bamuneze magabo, haba imbere mu Burusiya ndetse no ku isi, ati intambara y'Uburusiya na Ukraine igiye guhindura isura. Bamwe na cyane mu bihugu by'uburengerazuba hamwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika batangura guhanura igihugu cya Ukraine gufatiraho kugira ngo bafate ubutaka bwafashwe n'igihugu cy'Uburusiya mu buseruko bwa Ukraine. Uwari yiteze guhindura ibintu mw'uyo munsi yari Yevgeny Prigozhin, yahoze ari umutetsi wa Putin, noneho ubu akaba yariyeguriye ivya gisirikare agashinga umutwe wa Wagner ukora gisirikare, umugwi umaze gukora ibikora inka, ukora amateka adasanzwe haba muri Syria, Mali ndetse no mu buseruko bwa Ukraine n'ahandi hatandukanye cyane ku isi, ariko cyane aho yamenyekanye gose akaba ari muri Donetsk mu gace ka Bakhmut ndetse n'ifatwa ry'umuji wa Soledar. None Prigozhin kugira yamamare kugera hiyo hose ni muntu ki, yaranzwe n'iki mu buzima bwiwe? Ikaze tubirabira hamwe turabe ubuzima butandukanye bwagiye buranga Yevgeny Prigozhin. Kuri ubu umuntu avuze Prigozhin buri wese arikangana, cyane ibihugu byo mu burengerazuba ndetse n'inyuma y'imigumuko yakoze agomba kuja i Moscow, aho yavyafatwa nko gushaka gutembagaza ubutegetsi bikaza gupfuba, nyuma agahungira muri Bielorusi. Ibihugu bihana urubibe na Bielorusi vyatanguye kwikanga Zelensky, umukuru w'igihugu cha Ukraine. Kubura ubu akaba yarasavye uwurongoye ingabo za Ukraine gukaza umutekano na cyane ku mupaka na Bielorusi, mu kwikanga ko uyu Prigozhin ashobora kuzana ingabo nyuma agatera Ukraine aciye muri Bielorusi. Naho igihugu ca Pologne, umushikiranganji w'umutekano yasavye kongereza abapolisi 500 ku mupaka na Bielorusi mu kwikanga ibitero. Aba biyongera ku basirikare 2,000 n'abapolisi 2,500 bose bajyamiye amajanja ku mupaka na Bielorusi. Mu gushima ubutwari bwa Wagner, yarasanzwe arongoye Perezida wa Bielorusi kuri wa 30 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2023, umunsi hahimbazwa ubwigenge cyangwa se ukwikukira. Yasabye umutwe wa Wagner kuza gufasha abasirikare ba Bielorusi mu myimenyerezo ya gisirikare. Ibi byose nyuma yuko Prigozhin Yevgeny ahashitse muri kino gihugu kuyu wa kabiri igenekerezo rya 27 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2023, inyuma yuko igihugu cy'Uburusiya n'umutwe wa Wagner bahuje amasezerano, hanyuma hagafatwa yuko uyu ahungira mu gihugu cha Bielorusi. Yevgeny Prigozhin none rero ni muntu ki? Yevgeny Prigozhin yavukiye mu muji wa Leningrad mu gihe cy'ubumwe bw'Abasoviete. Ubu uyu muji witwa St Petersburg. Avuka ku igenekerezo rya mbere z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 1961, bivuze ko ubu afise imyaka 32. Yakuze adafise amuvyara kubera se amuvyara yaje gupfa amezi make cyane avutse. Yakuze mu buzima bugoye, ndetse se wabo we Samuel Zarkoy yifuza yuko Yevgeny Prigozhin azoba umunonotsi, na cyane bamwe bagira ku mabarafu, umukino witwa ski. Ariko Yevgeny Prigozhin ntivyaje kumukundira, ndetse ukwamamara kwiwe kuja mu zindi nzira. Yakuriye muri quartier idakomeye, bikaba byatumye we n'urundi rwaruka rwo mu rungano rwiwe
bishora mu bugizi bwa nabi bwa hato na hato, aho mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo irindwi n'icenda yaje gufatwa yivye, naho mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo umunani na rimwe yagirijwe ivyaha birimwo gukora fraude ndetse n'ubusuma. Ibi bikaba vyatumye rero apfungwa imyaka 12 aho yakatiwe na sentare ya kino gihugu c'ubumwe bw'abasovieti, ariko akaba yarapfunzwe imyaka 9 kuko mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo umunani n'umunani yaje kurekurwa ku kigongwe c'umukuru w'igihugu, ariko kandi akaba yaje kurekurwa kubera yuko ubumwe bw'abasovieti bwariko buragenda butakaza ububasha. Nyuma y'irekurwa ryiwe rero yaje kwifatanya na nyina wiwe mu kazi yarasanzwe akora, aho yakora akazi ko guteka, bivuze yakora akazi ka restaurant. Nyuma y'ibi Yevgeny Prigozhin yaje gushinga restaurant yiwe ubwiwe nyuma y'uko umwe mu basoviete bwari bwamaze gusambuka, noneho ubuzima bugatangura kugenda bumera nabi mu muji wa Leningrad, ukaba ico gihe ariho wahindutse ukaba St Petersburg. Iyi restaurant nk'uyu muji yari yubashwe ku buryo abategetsi batandukanye bo muri ico gihe c'Uburusiya mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo icenda na rimwe baza gufunguraho. Muri bo akaba ari umwe mu bantu batari basanzwe inyuma y'uko yari avuye gukora ubutasi hanze y'igihugu, ariwe Vladimir Putin. Kuri ubu akaba ari perezida w'igihugu c'Uburusiya. Yevgeny Prigozhin rero akaba ariho yakuye kano kazina ko kuba umutetsi wa Putin canke se Putin's chef. Prigozhin ntiyarekeye aho, kuko kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo icenda na kane yaje gushinga we n'inshuti yiwe Spektor na Igor Korobenko umukino wo gutigira benshi bita casino aha i St Petersburg. Prigozhin rero akaba ari we yarahagarariye iyi kompanyi ya casino canke se CEO. Iki gihe niho ubucuti bwa Putin na Yevgeny Prigozhin bwaje kwiyongera, kuko Vladimir Putin yari asanzwe ajejwe ivyo gukurikirana ivy'izi nkino z'amahirwe. Mu gihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo icenda na gatanu ari kumwe na Kirili Siminov, bwana Prigozhin yongeye kuyegereza ivyo guteka, bashinga iyindi restaurant yaje kugaburira perezida Vladimir Putin ndetse na perezida w'Ubufaransa Jacques Chirac mu mwaka wa 2001, aza no kugaburira umukuru w'igihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariwe George Walker Bush n'abandi bategetsi batandukanye, harimo n'umushikiranganji wa mbere w'Ubwongereza ubwo yari yagendeye igihugu c'Uburusiya Tony Blair. Ibi rero vyatumye iyi restaurant yashinzwe na Yevgeny Prigozhin hamwe na Kirili Siminov igenda yamamara, ndetse mu mwaka wa 2003 Prigozhin yaje gushinga restaurant yiwe ubwiwe ikora ibijanye n'imikate yihariye yise Concorde Catering. Aha akaba ariho yongeye kumenyekana bidasanzwe biciye mu kuba yaragenda agaburira abategetsi batandukanye, haba n'ubutegetsi bwa Kremlin. Vyagezeho Concorde Catering ariyo ifungurira umukuru w'igihugu i Kremlin, ni nayo yakoze ndetse ifungurira abakuru b'ibihugu batandukanye, ubwo Dmitry Medvedev ndetse na Vladimir Putin barahirira kurongora igihugu. Akaba rero ino Concorde Catering yagiye ironka amadiri atandukanye. Ibi bikaba vyatumye rero uno mugabo Yevgeny Prigozhin agenda abitungiramwo bikwiye biciye muri ico kigo. Prigozhin yagiye aronkeramwo amafaranga menshi, ndetse kiza kuba nk'ishirahamwe ridaharanira ivyicaro vya politike. Prigozhin yagiye aronka amadiri menshi, yaba kugaburira amashuri ndetse amashuri ya leta ndetse no kugaburira abasirikare. Bikaba vyatumye agenda rero aronka amamiliyaridi menshi. Ubushorishori bwa Prigozhin ntibwakomereye gusa mu bijanye n'ifungurwa ndetse no guteka umukuru w'igihugu, ahubwo ubudahemuka bwiwe bwongeye kugaragara mu mwaka wa 2014 aho hashingwa
aho hashingwa umutwe wigiye twara gisirikare wa Wagner kwa 26 z'ukwezi kw'icenda mu mwaka wa 2022. Yevgeny Prigozhin yemeje ko afise uruhara rugaragara mu ishingo ry'umutwe wa Wagner. Iki gihe ngo yashinze uyu mutwe kugira ngo afashe abasirikare n'ingabo z'Abarusiya muri Donbass mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2014. Iki gihe ariho urugamba rwo kuyobora Donbass ndetse n'ikigwa ca Crimea vyagiye bikorwa, ariko we akaba yatanga amafaranga ku rugamba rukaba rwari ruyobowe na Dmitry Utkin. Wagner yatanguye kugenda ivugwa henshi cane cane mu Burusiya, Aziya ndetse na Afrika, na cane cane mu mwaka wa 2017 aho yavuzwe mu mikoranire na perezida wa Centrafrique ndetse n'ihagarikwa ry'itembagazo ry'ubutegetsi muri Syria, kurindira umutekano abategetsi batandukanye muri Mali kuva mu mwaka wa 2020, kugwanya ivyihebe muri Mozambique no kugwanya abansi b'igihugu muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Nyuma yongeye kuvugwa cyane mu mwaka wa 2022 ubwo intambara yatangura hagati y'Uburusiya na Ukraine mu gisagara ca Donbass mu ifatwa y'ibisagara vya Soledar hamwe na Bakhmut. Naho adafise igiti na kimwe kigaragara mu butegetsi, Prigozhin umucuruzi akaba umutetsi ntiyaretse gusuzugura abategetsi bo hejuru mu mipangire y'urugamba, ari vyatumye ku igenekerezo ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2023 inyuma y'ifatwa rya Bakhmut ku igenekerezo ya 5 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 2023 yemeza ko umushikiranganje wo kwivuna abansi Sergei Shoigu n'uburongoye ingabo Valery Gerasimov bagenda bapanga nabi urugamba, vyatumye yegura abasirikare b'ibihumbi 25 binjira mu Burusiya nyuma yo kuva mu makambi mu buseruko bwa Ukraine muri Luhansk. Binjiriye mu manuko bw'Uburusiya i Rostov, bafata ikambi ya gisirikare ya Rostov-on-Don, batangura kugenda baduga basatira Moscow, baza guhagarara ku birometero 280 kugira bashike ku mugwa mukuru wa Moscow. Ihagarara ryaje ritiketswe namba, ariko ihagarara ryiwe vyaje kumenyeshwa yuko ryagezwe mu ruhara n'usanzwe w'umukuru w'igihugu ca Belarusi ariwe Alexander Lukashenko, akaba yarasanzwe ari inshuti magara ya Vladimir Putin. Bamwe bakaba baje kubifata nk'agakino Prigozhin yakinye na Kremlin biciye kuri Vladimir Putin ngo barangaze isi mu gihe ibitero vyariko vyisubiriza mu buseruko bwa Ukraine. Ibihugu vyo mu burengerazuba iki gihe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakuye hasi zemyesha ko mu gihe Uburusiya atanguye kuba intambara ihuza bene gihugu ubwabo, Ukraine ikwiye gufatiraho mu bitero irimwo ikabikaza bikwiye kugira ngo bashobore gufasha no gufata ibice bimwe n'ibindi Uburusiya bwari bwarigaruriye. Ariko ibi bikaba vyaje kwanka kuko atantambwe n'imwe bongeye gutera ngo nuko ibintu bimeze uko. Kuri wa kabiri igenekerezo rya 27 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2023 Prigozhin yafashe rutemikirere yerekeza i Minsk ku mugwa mukuru wa Belarusi, bishira iherezo ku mugwi wa Wagner, igisirikare c'Uburusiya cari cariharije buri gihe nyuma amategeko yipfuzwa yuko uno mugwi wa Wagner uja munsi y'uburongozi bw'igihugu ku igenekerezo rya 7 z'ukwezi kw'indwi mwaka wa 2023. Buri musirikare wese yategezwe gukora munsi y'amategeko y'umushikiranganje wo kwivuna abansi, bigasaba ko ibi byose kugira ngo bishoboke abanza kwiyandikisha, bitaruko agaheba igisirikare nyuma canke akagenda muri Belarusi aho Prigozhin yagiye nk'uwo uhunga. Abashaka rero bakaba bamwe bashobora kuba bagiye kuba bamukurikira muri Belarusi kuko yiyemeje gukomeza ibitero muri Ukraine, naho ibihano FSB
yari yamushyiriyeho igihugu cy'Uburusiya cabimukuye ko ibi vyatumye perezida wa Ukraine asaba umushikiranganji w'ingabo n'uburongoye igisirikare gukomeza ibwirinzi ku mupaka na Belarusi. Kuyu wa 30 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2023 Alexander Lukashenko ntiyaretse kwemeza ko azi ibikorwa vya Wagner ndetse n'ubunararibonye bw'abasirikare ba Wagner. Asaba abasirikare b'uyu mutwe gufasha abasirikare ba Belarusi mu myimenyerezo ya gisirikare itandukanye. Ubu akaba hibazwa uko Prigozhin agiye kwifata muri iki gihugu narijya nyuma yo kugerayo atarongera kugira ico avuze. Nizere ko mwashoboye gutabura byinshi ku bijanye n'ubuzima bwa Prigozhin, aho yatanguye ava mu muryango ukenye ariko nyuma akaza kuduga mu bushorishori, nyuma akaja gufatwa agapfungwa, ariko nyuma yo gupfungwa akaba yaratanguye ibikorwa bidasanzwe byo guteka ibijanye na fast food, aho agenda agaburira abantu batandukanye. Nyuma aza kuja mu bijanye na casino, ariko nyuma yo kuva muri casino akaba yarakoze ibindi bikorwa bitandukanye harimwo ivyo guteka, bishika n'ahatekera umukuru w'igihugu n'abakuru b'ibihugu. Noneho aja gushinga umutwe wa Wagner abihuza n'ibijanye no guteka biciye muri Concorde Catering, aho yagiye asarura amafaranga menshi. Nongeye kubashimira ko mubanye natwe mu biganiro, ndabasaba ko mugira subscribe.